Živijo, tukaj Eriks in Deva. In danes smo dobili od džungla nalogo, da posnamemo video, v katerem moramo v Ljubljani poiskati čim več mest, na katerih se lahko osvežimo. Si ready? Ja, gremo. Let's go! What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Hey, what you know about... Stari, tle je ful vroče, tle smo mi še življena. Prešeren, dej nam pošli povodnega moža. Ok. Zdaj en tak bazen pasi, skoda, ker bazene ne šteje, fuck. Ej, kaj pa vodnjaki? Vodnjaki, gremo vodnjaki. Let's go! You know what she said to me? Wow, vodnjak. Ok, zdaj smo pri vodnjaku. To je ljubljanski vodnjak, ki se imenuje ne vem kako, ampak bova probala, če je osvežilna voda, ok? Gremo. You don't know me like that. I just go with the flow. She said, you can't fool me like that. You're gonna leave me on red. She said, you can't fool me like that. You're gonna leave me on red. Stop it! Ok, yo folk, mi dva tle z Eriksom iščeva. Naslednjo točko, ki se lahko osvežimo. Ja, in razmišljava, kje je kakšna reka v Ljubljani, je kakšna reka v Ljubljani? Res ne vem. Ne vem, a teče skozi Ljubljano kakšna reka? Je, Drava. Drava? Ali, ne vem, neki na L, a ni neki na L? Je. Kako se ne? Ljubica. Ljubica! Ok, gremo pogledati. Every time you come around, yeah, you ease my mind, you make everything feel fine. Worry about those times. OMG, dva sta me že prehitela. Leto dva golova nam jemljete plet. Ej! I get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side. I get those goosebumps every time, yeah. Najboljše, bolj svežilne. I get those goosebumps every time. I need the Heimlich. Wow! Prav dober. To pa je pasem. Throw that to the side. I get those goosebumps every. A se hočete osvežiti? Pridite v Ljubljano! Ok, sedaj ste sprobali tale vodnjak, gremo naprej. Tu smo se zdaj osvežili, tako da gremo na naslednjo lokacijo iskat. Ej, našli smo jo, pridite pogledat. Ljubico! Ljubica! O, Ljubica, malo si Ljubica, mazana. Ljubljanica naša. Ljubica, ne Ljubljanica. Vesele pismi poje, in po svetu lakinu, čemu gluna stavi zanko, zaužene v koziru, jaz pa pojdem, zasejem, dobro voljo priljubim. Neprijateljček, upele. To pa mi vodi, ej. Jaz sem Aquaman! Jaz sem Palčka man! Oh my god! Super shit. Ajde, to je pa zdaj izziv za naju. Kdo gre dlje? Ok? Si za? Ajde. Kdo gre dlje? Ne vem, kaj je tle spredi. I'm winner! To je to! Je voda Erik se spredi, ne? znajde. Znajde, ne? Ja, gremo pogledati za naslednjo lokacijo. Ok, ostanite z nami. Takoj po oglasih. Evo, Wow. mi dva gremo gledati za Tivolija in najdemo še eno senco. Sred Ljubljane, polno bambusov. What Wow. in the world? Jaz sem enkrat razredno. Jaz sem že en. Sem res. Oh my god. O, pipa. Glej, A miš da je pipa. pitna? Miš da je pitna? Ja! O, piše da je pitna. Oh my god. Super, da. Wow! Ok, zadnja lokacija, gremo. Niste nam dali do Tivolija, tako da smo izbrali tole osvežilno lokacijo, tako da pridite do... Prevroče, da bi hodili še do Tivolija. Ja.
Ta pa je mrzla. A je mrzlo? A res? Wow. No, v glavnem, to je bilo to od tega videa. Mi smo našli kar precej svižilnih lokacij v Ljubljani, Kopali se glih nismo, ker... Ljubica je preveč umazana, Ljubica. tako da če boste v Ljubljani, pridite na te osvežilne točke. Tako da ta challenge smo uspešno naredili, ker so te vse lokacije zastonj. Lajkajte ta video, subscribe na Džunglo, pogledajte ta video pa ta in mi se vidimo naslednjič. Čau! Peace out.